Esselamun Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinde olsun inşallah. Canım kardeşlerim, bildiğiniz gibi PKK piçleri, paralel terör örgütü piçleri, HDP piçleri ve buna destek veren bazı şerefsizler hala ne yazık ki şerefsizliğine devam ediyor. Dedim ya, geçenlerde dedim, şeytanın aklına gelmeyen pislikler, şerefsizlikler bunların aklına gelir. Bakın, örnek, Allah'ın bize nasip ettiği camileri bile mayın bomba deposu olarak kullandılar. Eğer ki insanlarımızda zerre kadar akıl olsa, bilgi olsa, yetenek sahibi olsa, kendi ülkesine ihanet eden şerefsizlere destek vermezdi. Ama ne yazık ki şerefsizlerle şerefsiz oluyorlar hala. Doğu ve Güneydoğu bölgesinde PKK terör örgütünü seven ilçe, köy, kasabalara da sesleniyorum. Sizler gerçek vatanseverseniz HDP'ye de PKK piçlerini de derhal köylerinizden def edin. Yem olarak kullanılıyor sizler hala farkında değilsiniz. Kardeşlerim, bakın, paralel terör örgütünün yüzünden ben bu derece düşüyorum. Paralel terör örgütü askeriyenin, jandarma genel komutanlığının, kara kuvvetleri komutanlığının ve kara kuvvetleri komutanlığının içerisinde olduğundan dolayı ben ne yazık ki askerime, polisime destek veremiyorum. Bakın, bunlar paralel terör örgütünün elemanları, bizzat talimat veriyorlar. Sosyal medya üzerinde, YouTube'da, Google'da ve farklı sitelerde benim görüntüleri de istiyorlar. Biliyorlar neyin nesi olduğunu. Akıllı, bilgili, yetenekli, vatansever insanları kesinlikle resmi kurumlara almayın diyor. Örnek, geçenlerde, geçen hafta Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndaydım. Albayla görüştüm. Acemi olduğu belliydi. Yani paralelci olup olmadığını ben bilmiyorum. Yüzüne karşı söylemiyorum. Beni dinleyecekti, izleyeceklerdir. Başından salmaya çalıştı. Ama çok şükür bir yarbay komutanımız geldi. Karadenizliydi. Adam akıllı başlı, mantıklı bir insandı. Gerçekten ben o yarbayın elinden öpüyorum. Kendisine de teşekkür ettim çıkarken de. Ondan sonra paşaları çağırdı. Paşalar geldi. Zıvırdan bahsettim işte bunları. Daha önce de yazılı olarak size yayınlamıştım. Ben gerçeği anlatmaya çalışıyorum. Ama bu paralelcilerin yüzünden ne yazık ki askerlerimiz, polislerimiz şehit olmaya devam ediyor. Benim vicdanım yanıyor, benim içim yanıyor. O para karşılığı evlatlarını askere gönderenler beni ilgilendirmez. Onların kendi sıkıntısı ve sorunudur. Tabii ki de ihtiyacı vardır veya zor olduğundan dolayıdır. Hiçbir geliri olmadığından dolayıdır. Para karşılığında askerlik yapıyordur. Ona ben bir şey demiyorum. Tecrübeli veya tecrübesiz. %90'ı tecrübesizdir. Kara Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde ve Kara Harp okullarında uzman olarak veya astsubay veya erbaş uzman olarak göreve gidenler de ne yazık ki hepsi böyle bilinçsiz insanlarımız. Hakkari, Şırnak bölgelerine, sınır bölgelerine gönderiyorlar onları. Adam hayatında ne Şırnak'ı biliyor, ne Cizre'yi biliyor, ne orayı biliyor. Adamı götürüp sokuyorlar oraya. Adam kalkıp bilmediği yerde çatışmaya girip şehit düşüyor. Şimdi ben neyle olduğunu bildiğimden dolayı söylüyorum. Bilgi, yetenek sahibi, ülkesini, vatanını, birliğini seven insanlar dahi yarıda bırakıyor. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. Kusura bakmasın, Sayın Cumhurbaşkanımız sigaraya karşıdır. Ben sigara içmesem dayanamıyorum. Sayın
2'den birini çıkar, 1'den 4'ünü ekle. Rica ediyorum. Askerimiz, polisimiz şehit olmaz. Rica ediyorum. Bakın, benim birçok karakol saldırılarını ve mayınlı bölgeleri imha ettirdim. Devletin bana bir katkısı olmadı. Bakın, Suriyelilere, Iraklılara, PKK yandaşları ve HDP yandaşlarına destek veren hükümetimiz, devletimiz ne yazık ki bana destek vermiyor. Ben bunca askerimizin, polisimizin hayatını kurtardığım halde devletten bir katkı görmedim. Desteğinizi bekliyorum. Yalnız kaldım. Bir Türk vatandaşımız diyorsunuz ya, bir Türk vatandaşımız dahi mağdur kalmayacak. Ne yazık ki mağdur kalmaz. O da vatansever. Askerine, polisine, devletine, bayrağına sahip olan bir insan. Bu gördüğünüz vatandaş şu alnı şanlı Türk bayrağını bugün için giymedi. Yarın için giymedi. Ve bunu 1 aydır, 2 aydır giymiyorum. Ben bunu 8 aydır giyiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Senin oğlun bunu giyemez. Kara Kuvvetleri Komutanı oğlu bunu giyemez 8 ay. Jandarma Genel Komutanın oğlu giyemez. Başbakanın oğlu bunu giyemez. 8 ay giyemez. Aklınızı başınıza alın. Ve vatandaşlara sen diyorsun ki 1 Ocak'tan sonra yaşlı emeklilere 1.000 lira kıvır zıvıra zam yapacak. Niye bugünün işini Ocak ayına bırakıyorsun? Vatandaş sana oy verdi. Makamına da geldin. Bugünün işini ocağa bırakma. Belki o vatandaş ocağı görmez. Hiç yoktan vatandaşı sevindir. Bugün varken yarına bırakma o işi. Sayın Başbakan. Aklınızı başınıza alın. Ülkenize sahip çıkın. Eğer ki siz bugün ki atacağınız adımı ta 4 ay sonra veya 3 ay sonra atmaya çalışırsanız o günü geldiği zaman da kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bilinçli olarak yapmayın. Ülkenize sahip çıkın. Hep kim ne yaparsa yapsın. Yaptığı hatanın bedelini ödeyecektir. Ben askerime, hükümetime, askerime, devletime, vatanına sahip çıkmaya çalışıyorum. Hizmet etmeye çalışıyorum. Ama bizler ne yazık ki bunların hepsinin önünü kapatıyoruz. Bu şekilde devam ederseniz bedelini sizler ödeyeceksiniz. Kusura bakmayın. Tabii sosyal medyada benim Facebook'u 3 birim kullanıyor. Arkadaşların kafaları da karışıyor. Ben şifreleri siteden paylaşıyorum, gönderme yapıyorum. Ama açıklamasını yapamıyorum. Yapmıyorum. İnşallah en kısa zaman içinde sizlerle beraber olmaya çalışacağız nasip olursa. Arkadaşlar ikinci videomuzu izleyin.